Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah bos bis semua. Bos bis, di video ini Oting mau review lagi salah satu obat. Ini ada Hupagrip BP sirup 60 ml. Tapi sebelum ke reviewnya, Oting mau disclaimer dulu ya. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan. Yang Oting sampaikan di sini tuh berdasarkan yang Oting baca dari kemasan obatnya atau dari website kesehatan resmi. Nah, jadi Hupagrip BP ini tuh dia obat batuk pilek buat anak yang mengandung dextromethorphan HBr, pseudoephedrine HCl, dan chlorpheniramine maleate ya. Di sini udah tertulis juga indikasinya dia buat mengobati batuk dan pilek. Dia itu diproduksi sama PT Gratia Husada Pharma dari Semarang, Indonesia, dan kemasannya ini kemasan 60 ml ya. Nah, tadi indikasinya ini untuk meringankan batuk tidak berdahak dan pilek. Jadi bukan buat batuk berdahak ya, bos bis. Nah, buat penyimpanannya simpan di bawah 30 derajat Celcius dan tertutup rapat. Terus si obat ini tuh dapat menyebabkan kantuk, dan kalau mau konsumsi jangan lupa dikocok dulu biar si kandungan obatnya merata ya. Terus komposisinya tadi udah dibacain juga. Terus kalau aturan pakainya, ternyata dia juga bisa dipakai buat dewasa. Nah, buat anak di bawah 2 tahun juga bisa, tapi harus sesuai resep dokter. Sementara kalau 26 tahun itu 3 kali sehari, cukup setengah sendok aja. Kalau udah 6 sampai 12 tahun itu 1 sendok, dan kalau dewasa atau anak-anak di atas 12 tahun itu 2 sendok takar. Nah, kalau misalkan keterangan lainnya bisa dibaca nanti katanya di brosur yang ada di dalam. Untuk harganya di kemasannya tuh tertulisnya itu 20 ribuan ya, dan yang Oting lihat juga di apotek online juga sama harganya segitu. Jadi lumayan terjangkau, dan ini bisa mudah didapat, bisa di apotek atau di online atau di toko obat terdekat ya. Di sini ada box warningnya gitu. Dia itu nggak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik ya, kayak ephedrine, phenylephrine, terus dan lain sebagainya. Terus penderita tekanan darah tinggi berat juga nggak boleh, atau yang dapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidasi atau MAO. Terus nggak boleh juga melebihi dosis yang dianjurkan di sini ya. Jadi harus sesuai dosis yang ada di sini. Dan hati-hati penggunaan pada penderita darah tinggi atau yang mempunyai potensi darah tinggi atau stroke. Seperti pada penderita dengan berat badan berlebih atau overweight ya, atau juga penderita usia lanjut. Nah, kalau misalkan udah 3 hari gejala flu-nya tuh nggak hilang, itu harus segera ke dokter atau unit pelayanan kesehatan lain ya. Nah, kalau misalkan setelah konsumsi obat ini malah jadi susah tidur atau jantung berdebar dan pusing, dihentikan aja penggunaan obatnya. Nah, kita langsung buka aja kemasan si obatnya seperti apa. Jadi dia kemasannya itu dipakai botol kaca gitu, dan ada brosurnya tapi nggak ada sendok takarnya gitu ya, bos bis. Jadi untuk penyimpanannya jangan lupa di tempat yang aman, jangan sampai gampang dijangkau anak-anak, takutnya nanti jadinya pecah. Nah, di brosurnya kita lihat di sini. Untuk brosurnya selebihnya sih sama, cuman mungkin ini box warningnya tadi udah dibaca juga. Terus komposisinya, nah cara kerja obatnya dia bekerja sebagai antitusif, antihistamin, dan dekongestan hidung. Terus aturan pakainya tadi udah dibacakan juga. Terus kontraindikasinya berarti yang ada di sini ya, dan penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus. Nah, efek sampingnya lumayan banyak nih, bos bis. Jadi bisa juga ngantuk, sakit kepala, insomnia, eksitasi, takikardia, aritmia, terus tremor juga, palpitasi, bisa bikin mulut kering, sedasi, retensi urin, dan gangguan saluran pencernaan, juga psikomotor ya. Terus hati-hati juga buat penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat kalau misalkan dikonsumsi dengan dosis besar, dan pasien dengan gangguan fungsi pernafasan ya, misalkan asma gitu. Hati-hati penggunaan pada penderita dengan hipertiroidisme, glaukoma, diabetes, jantung, hipertensi, gangguan hati dan ginjal, dan hipertrofi prostat. Terus ini nggak boleh banget ya dikonsumsi sama bayi atau anak usia di bawah 2 tahun, ibu hamil, menyusui, kecuali memang ada resep dari dokter gitu. Terus selama minum obat ini, khususnya buat orang dewasa, nggak boleh mengendarai kendaraan bermotor
bermotor atau menjalankan mesin. Nah, itu dia review dari Hufa Grip BP. Mudah-mudahan bisa bermanfaat ya buat bos bis semua. Bisa jadi referensi. Jangan lupa kalau dirasa bermanfaat di like videonya. Kalau ada pertanyaan boleh di komen. Dan jangan lupa di subscribe channelnya Tong Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.